Nyob zoo tav su rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv zoo siab thiab yuav coj peb los paub tham txog tus kab mob corona nyob rau Nplog teb hais tias tam sim no peb teb chaws Nplog no muaj mob yog pes tsawg leej thiab nyob rau qhov twg qhov twg lawm yom. Tab sis ua ntej thaum peb yuav mus tham txog tus kab mob no no mas kuv yuav coj peb los paub thiab los tham txog hais tias tam sim no peb lub teb chaws Nplog no muaj tus kab mob li no thiab muaj xwm txheej tsis zoo li no es cov tib neeg nyob txawv teb chaws ib hnub no nkag los rau Nplog teb no yog pes tsawg leej yom. Xws li nyob rau hnub tim 5 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 ntawm no, cov tib neeg nyob txawv teb chaws tag nrho nkag los rau Nplog teb no muaj xws li cov los sab Thaib los yog muaj 2344 leej, ho cov los sab Suav teb los rau Nplog no yog muaj 167 leej, ho cov los rau sab Nyab Laj los rau Nplog teb no muaj yog 339 leej. Ces txhais tau hais tias hnub vas thib 5 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no cov tib neeg uas los txawv teb chaws los rau Nplog teb no tag nrho yog muaj 2850 leej. Nyob rau ntawm 2850 leej no cov tub ceev xwm thiab cov kws kho mob saib xyuas kev ruaj ntseg ntawm tus kab mob corona no lawv kuj ntsuas xyuas thiab kuj saib yam xyuam xim tshaj plaws, kuj tsis muaj dab tsi txawv txav, txhais tau tias cov tib neeg no kuj tsis muaj mob tsis muaj ib yam dab tsi yom, hais tias phim puas kaj tib yam los yog muaj mob kab mob corona muaj xwb yom. Tab sis nyob rau hnub no cov tib neeg nyob hauv teb chaws Nplog no, cov uas xoom xais thiab cov peb kws kho mob tau muab coj los ntsuas xyuas nws yog muaj 31 leej yom. Ntawm 31 leej no no mas nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no yog muaj 14 leej. Ntawm 14 leej no 13 leej yog tib neeg Nplog, muaj ib leeg yog neeg txawv teb chaws yom. Ho nyob rau rawv nroog los yog txawv xeev muaj tag nrho yog 17 leej, xws li ib lub xeev no muaj ob peb leeg yom. Xws li cov xeev uas kuv tab tom yuav tshaj mus tawm no yog muaj lub xeev Ub Doom Xais, xeev Cas Pas Xaj, xeev Xais Nyab Npu Lis, xeev Luam Nab Thas, xeev Xas Vas Nab Khiv, xeev Luam Phab Npas, xeev Npauj Keub, xeev Huam Phas, xeev Xes Koos thiab xeev Av Tab Pw yom. Xws li ib lub xeev no muaj ob peb leeg yom. Uas tau ntsuas xyuas no muaj tag nrho yog 31 leej. Nyob rau ntawm 31 leej ntawd kuj ntsuas xyuas yam xyuam xim tshaj plaws. Ntawm 30 leej kuj tsis muaj dab tsi, tab sis ib leeg ntawd kuj ntsuas xyuas thiab kuaj los kuj txhais tau tias nws muaj tus kab mob corona no. Ntawm tus ib leeg mob uas kab mob corona tshiab no, xws li yav tag los peb teb chaws Nplog no yeej muaj 10 leej xws li nej paub yom, los hnub vas thib 1 lub 1 hlis thawj tsam ntawd los txog rau tam sim no yog 10 leej yom. Ces los ntxiv rau tus hnub no ces txhais tau hais tias vas thib 5 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no peb teb chaws Nplog no muaj tus kab mob no, cov tib neeg mob tus kab mob no yog 11 leej yom, 11 leej. Tus mob tus thib 11 ntawm no mas yog neeg txawv teb chaws yom, neeg nyob lub teb chaws New Guinea, tab sis nws los ua hauj lwm nyob rau Nplog teb, los ua hauj lwm nyob rau ntawm lub tuam txhab los yog lub company Phu Viab Mining yom. Xws li kev mus los ntawm nws mas yog hnub vas thib 21 lub 3 hlis, nws los tim nws lub teb chaws los so rau ntawm pab thej Singapore. Ces hnub vas thib 22 nws tau nce dav hlau ntawm Singapore los mus rau Thaib teb, los mus txog rau Nplog vas thib 23. Hnub vas thib 23 ntawd ces nws kuj los mus so rau ntawm lub hoo hem los yog lub hotel Khau Pha Xaj yom, lub tsev so Khau Pha Xaj nyob hauv tuam ceeb Vias Cas no nyob ze ze rau ntawm tshav dav hlau Vas Tais yom. Ces nws kuj so ntawd hnub vas thib 23 txog rau vas thib 25, txog rau vas thib 25 ces lub tsheb tom nws qhov chaw hauj lwm tom npaum li xav Phu Viab Mining kuj tuaj tos nws mus ua hauj lwm. Tab sis cov neeg nrog nws caij tsheb tag nrho yog muaj 11 leeg yom, nrog nws caij tsheb mus ua hauj lwm tom nws lub npaum li xav tom nws lub company lawm. Ces tsis tas li ntawd nws kuj mus ua hauj lwm tau Pub ka tij li qub kuv tsis muaj mob dab tsi yom. Tab sis los txog rau hnub vas thib 3 thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, nws mam li muaj a kas los mam li hub xwm tias zoo li nws yuav ua npaws, thiab nws mob mob qa, thiab nws mob mob taub hau. Ces nws kuj tau nkag los kuaj nws tus kab mob no hauv lub tsev kho mob 150 lub txaj no thaum vas thib 4 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 lub sij hawm thaum 10 moos sawv ntxov yom. Xws li yog nag mos. Ces hnub no kuj los tshaj tawm hais tias nws mob tus kab mob no yom, ces yog tus neeg uas mob tus kab mob thib 11 yom. Tab sis nws yog ib tug uas txaus ntshai tshaj plaws. Vim li cas ho tias nws txaus ntshai? Vim hais tias thaum nws mob tus kab mob no nws twb tsis paub nws tus kheej yom, nws twb tsis kam tuam ib yam li Nplog hais, nws twb tsis nyob twj ywm ib leeg no yom. Nws twb caij tsheb mus nrog rau 11 leej ntawd. Ntawm 11 leej ntawd kuj tsis paub tias xyov yuav kis tus kab mob no los tsis kis yom. Tam sim no tub ceev xwm thiab cov kws kho mob tab tom ntsuam xyuas tab tom mus tshawb fawb cov neeg uas nws tau nyob ze thiab tau ua hauj lwm nrog. Rau tom nws lub company yog nws mus ua hauj lwm yog muaj neeg li 100 tawm leej yom. Ces tam sim no kuj tsis paub hais tias muaj pes tsawg leej kis tus kab mob no lawm yom. Ces thaum kawg no kuj hais rau peb cov Hmoob hais tias kom sawv daws yuav tsum tau ceev faj xav pab maj. Kuj tsis tau hnov hais tias ib tug Hmoob mob qhov twg yom, tab sis sawv daws yuav tsum tau sib ceev faj sib pab. Tam sim no kuj tsis paub hais tias kis pes tsawg leej lawm. Tag kis xyov pes tsawg leej, neeg kis xyov pes tsawg leej. Li cas los peb cov Hmoob sib hlub sib pab, txhob pab maj, nyias yuav tsum tau saib xyuas nyias tus kheej. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, tag kis yog hais tias muaj sij hawm, kuv mam li rov qab los ntsib nej dua, los mloog seb peb teb chaws Nplog no mob pes tsawg leej. Ib hnub no nws yeej yuav tsum mob li ib ob tug ntxiv, ib hnub ib ob tug ntxiv, sawv daws yuav tsum nyob zoo hauv vaj hauv tsev. Li ntawd xwb, ua tsaug.